Okay. Yokoso. Welcome back, everybody. This is Nodal Session 8. Today we will be discussing a space debris capturing device. 皆さん、ようこそ。今日はノダル勉強会の第8回目です。スペースデブリ捕獲装置について、説明をいたします。Let's begin with a little bit of background about this application. About 5 pieces of space debris in orbit need to be removed per year to stop the self-multiplication of space debris. スペースデブリの自己増殖を停止させるためには年間5個程度のスペースデブリを除去しなければなりません。It is known to drive a harpoon shot into space debris for removal. 除去方法には銛をスペースデブリに打ち込むというものがあります。Driving a harpoon such that the harpoon penetrates a reinforced part of space debris requires energy in an amount several times to several tens of times larger than normally needed. And thus, the size of a space debris removing device needs to be increased to withstand the reaction force. 補強部分でも貫通ができるように銛を打ち込むため、通常の数倍から数十倍ものエネルギーが必要となります。その反力に耐えるためには、スペースデブリ除去装置のサイズを大きくする必要があります。So our removing device, considered today, is intended to reduce this force. 今回の、除去装置は、反力を小さくすることが発明の意図となっています。All right. So a first embodiment of this device, of the harpoon of this device, is shown on the right side of this slide as figure 10. 今回の、銛を、使ったデバイスなんですが、これは、このスライドの右側図10に示しているものです。So a harpoon 41 includes a first harpoon part 43, having a large diameter, and a second harpoon part 44, having a diameter smaller than that of the first harpoon part 43. 銛41は大型の第1銛部43と第1銛部43よりもごめんなさい、径が大きいですね。そして43よりも径が小さい、第2銛部44を有しています。So per paragraph 92 of the pre-grant publication, a leading end part 44A, shown towards the bottom in the center, receives, of the second harpoon part 44, receives all force exerted on the harpoon 41. And this force facilitates the driving of the leading end part 44A into the debris X when colliding with part of the debris X having a higher strength due to rib Z. 今回の米公開の段落92にあるんですが、第2銛部の44があって、その先端部 44A は銛41に加わるすべての力を受けるように構成されています。この力によって、リブ Z を使って補強したデブリ X の一部に衝突して、その先端部 44A をデブリ X に打ち込むことが容易になるという構成です。So the first harpoon part 43 and the second harpoon part 44 receive force exerted on the harpoon 41 at ratios in accordance with the masses of the respective parts. で、第1銛部43と第2銛部44はそれぞれの質量に応じた銛41にかかる力を受けるようになっています。All right, so this is claim 1, and it is obviously color-coded and annotated relative to the previous slide. これがクレーム1ですが、先ほどのスライドと、に対応するように、色分けをされていて、そして、符号もつけてあります。So I'm just going to direct attention to this last element
and I'm going to briefly read it out too. It says that the second harpoon part is connected with the first harpoon part through a string 44B, having a dimension that allows the second harpoon part to fly out of the housing unit to an outside of the first harpoon part. このクレームの中の最後の、構成要件について少し、お話をします。前期第2モリ部から、第1モリ部の、収容部に収容されて先端面から先端部が突出している。そして収容部から第1モリ部の外側へ飛び出し許容とするような長さの紐。この紐を介して、この第2モリ部が第1モリ部と接続されています。All right, Brian, why are we talking about this string? So that's part of the second embodiment shown in figure 12C of the right side of this slide. この、紐というのが出てきましたけれども、なぜこれが重要になるかなんですが、その図をこの、12C に示しています。So, the wire 44B connects the first harpoon part 43 and the middle part of the second harpoon part 44. ワイヤ 44B によって、第1モリ部43と第2モリ部44の中間部が接続されています。And the second harpoon part 44 has a length exceeding the opening diameter of the through hole H. そして第2モリ部44の長さは貫通孔 H の開口直径よりも長くなっています。H is annotated kind of in the middle of the red, purple, and blue squares. Per paragraph 127 of the PG Pub, the middle part of the second harpoon part 44 mechanically interferes with a peripheral part of the through hole H when the wire 44B is pulled toward the first harpoon part 43. 図の中で H というのは真ん中の、あたりに図示されています。そして、米公開の、段落127ですが、ワイヤー 44A が第1のモリ部側に引っ張られたときに、第2のモリ部44の中間部が貫通孔 H の周辺部と機械的に干渉します。You can see hopefully you guys can see this mouse cursor. You can see if this gets pulled back up, it's going to bang on the sides here. ここに、図示して、ちょっとマウスで指してるんですけれども、この44が後ろに引っ張られて、そしてその構造物にぶつかるというふうになっています。So accordingly, the second harpoon part 44 can be reliably locked to the back of the surface Y. This is the surface Y over here. で、この図に面 Y というのを示していますけれども、この構造によって第2モリ部44は面 Y の裏側に確実に固定できるんです。All right, so what's the rejection? All claims are rejected under 35 USC 102A1 as anticipated by Reed. 拒絶がどういうものであったかというと、リードによりすべてのクレームが予測可能として102条 A1、A1 違反で拒絶されました。And so you can see figure 2 of Reed on the right side of this slide. スライドの右側にはリードの図2を示しています。The examiner's rejection is not very detailed. He just kind of points to parts of this figure and against parts of the claim and doesn't really explain the rejection. 審査官の拒絶の説明は詳細にはありませんでした。この図の一部と、そしてクレームの一部を対応させて、拒絶をしたというのみでした。So, for example, for our recited first harpoon part, the examiner relies on Reed launching mechanism 13. For the second harpoon part, he relies on main body 17. And for our string, he relies on tether 16.
例えば、審査官がリード、先行文献リードに関して言っていたのは、第1モリ部、本願の第1モリ部がリードの開始メカニズム13に対応すること、そして第2モリ部が本体17、紐が、縄とかロープ16に対応するということのみでした。Sorry, I forgot to color code it, so I'm kind of circling the relevant reference numerals. 色付けを忘れたので、ちょっとマウスで示しました部分になります。All right. So this is a lot less complicated than most of the cases we handle on Nodal. So we have an opportunity to look at some potential arguments and responses. 今回のケース案件は、ノダルの勉強会の中でも非常にシンプルな内容になっていましたので、どのように主張や反論をするかということを見ていきたいと思います。So again, the feature that we're arguing is that the second harpoon part is connected with the first through a string, having a dimension that allows the second harpoon part to fly out of the housing unit to an outside of the first harpoon part. クレームの特徴に関してですが、第2、モリ部でして、それが収容部から第1モリ部の外側、外部に飛び出させるような長さで紐 44A を介して第1部に接続されているという特徴があります。So what if we argue Reed does not teach the tether allows the second harpoon part to fly out of the housing unit to an outside of the first harpoon part? リードに、リードのロープが収容部から第1モリ部の外側に第2モリ部を飛び出させるという記載が、されていないというふうに主張するのはどうでしょう Right. The applicant probably intends for the second harpoon part to completely escape the first harpoon part, as illustrated in figure 12C and discussed in paragraph 127. 出願人はおそらく第2モリ部から第1モリ部、第2モリ部が第1モリ部から完全に抜けるということを意図していたと思います。これは図 12C と、段落127に記載されています。Right. You can see it's completely escaped. All right. The issue is, under broadest reasonable interpretation, any displacement of the Reed harpoon 3 from the launching mechanism allows the harpoon to fly out of the launching mechanism to an outside of the launching mechanism. BRI の下では、リードの、森3の発射機構が変異するだけで、森が発射機構の外に飛び出せるというふうに解釈できます。Hello? I can hear you. Okay, sorry. I got a message that my internet connection is unstable. And so you kind of cut out. All right. So if this harpoon moves even 2 centimeters out of the launching mechanism, that's still broadly considered flying out. It doesn't have to completely, the Reed harpoon doesn't have to completely leave the launching mechanism. この森がたった2センチ移動するというだけでも発射機構の外にこの森が飛び出すというふうに解釈できますので、リードはその完全に抜けるということを要求はされないんです。All right. So what if we argue Reed does not teach the second harpoon part is connected with the first harpoon part through a string? 次に、リードが第2モリ部が紐 44A によって第1モリ部に接続されているという点を享受していないと主張するのはどうでしょうか。So on annotated figure 2 on the right side of the slide, we show a highlighted path. And this highlighted path shows the connection of the Reed main body 17 with the launching mechanism 13 through the tether 16, right? Here's the tether.
and the tether management arrangement, the launch controller, and the flow control arrangement back to the launching mechanism 13. この図2ですけれども、右にあるものですが、ハイライト経路が、ごめんなさい、ハイライトしている経路が示しているのは、リードの本体17と発射機構13がロープ16を介して接続されていることです。つまり、ロープ管理部、発射制御部、流量制御部を介して。Right. That's how it's connected with how the first part is connected with the second through the string. これが第一部分が第二部分と紐を通じて接続しているという形態です。All right. So what is our proposed amendment? So we propose to amend the claim to recite that the string extends between the first harpoon part and the second harpoon part. 第一、モリ部と第二モリ部の間に、間を通っている紐というものを、そうですね、紐を主張していく、紐を含めるように補正をすることを提案しています。Right. Reed shows in figure 2 that the tether 16 extends between the tether management apparatus 14 and the middle section of the 17B of the harpoon 3, right? This is the tether. リードの図2によると、ロープ16は、ロープ管理部と、管理部14と森さんの中央部 17B の間に伸びています。これが紐と、ロープとなります。Right. And so Reed does not disclose or suggest the tether 16 extends between the launching mechanism 13 and the harpoon 3. つまり、リードにはロープ16が発射機構13と森3の間に伸びているということを開示も教示もしていません。All right. Am I 100% sure or certain that this amendment would overcome the rejection? この補正によって拒絶を絶対に克服できるでしょうか？ So no. I mean, I'm ethically prohibited from saying it definitely would overcome. I would lose my law license. そうではない、イエスとは言えないです。なぜなら、絶対に克服できるっていうことは、自分の立場上、論理的には断定できません。そうしてしまうと、法律家としての職を、失うということになるからです。And further, prosecution is a negotiation. We should give the examiner an opportunity to accept a reasonable amendment like this one. また、審査というのは交渉ですので、今回のような受け入れができるような合理的な補正案を審査官に提案していくことが大切です。This issue is also why we generally want to interview. We can learn how reasonable this examiner is. そこでインタビューが一般的に重要になってきます。インタビューでは審査官がどのくらい合理的に、判断してくれるかということを伺い知ることができます。Maybe the examiner prefers a different word than extend. 審査官が、伸びているエクステンドという言葉と違う単語を、好むかもしれません。I mean, that's certainly happened to me during interviews where I propose extend and the examiner says, well, I would prefer if you said, coupled to or, something similar. これは実際に自分にも起こったことで、エクステンド、伸びているを提案したところ、例えば審査官が似たような言葉、接続しているというカップルトゥっていうのを提案してくる、そういったことがあります。Or maybe our examiner wants the claim to recite the middle part of the second harpoon part from dependent claim 3. また、審査官が、従属クレーム3にある第2モリ部の中間部を記載することを望む可能性もあります。Right? Our proposed amendment here, the string extending between the first harpoon part and the second harpoon part, doesn't necessarily have a strong inventiveness story compared to tying it to the middle part of the second harpoon part.
この紐が第一モリ部と第二モリ部の間に伸びているというこの特徴は中央部と、森の間に、中央部との間に伸びているという特徴に比べると発明ストーリーとしては弱いのかもしれません。Right. Because if the string is connected at the end, you might go vertically through the whole age. もしその紐が、端部に接続されていたら、引っ張ると、それで移動が起こるということのためです。And so if my examiner insists on that feature during the interview, I'm quite likely to propose it to my applicant because it would save an office action. 審査官が、インタビューの中で提案してくることがあれば、それを受け入れて、それを出願人に提案します。そのことによって OA を節約することができる可能性があるためです。So the applicant actually abandoned this case without a response. So we can't look at what they did. 実際のこの案件は出願人が放棄をしました。応答せずに放棄をしましたので、実際の補正というのは見ることができないんですけれども。All right. So with our remaining time, let's look at the claim set and how it could have been improved for US prosecution. 残りの時間を使って、米国の審査のためにクレームセットをどのように改善できるかということを見ていきます。So there's a lengthy, not lengthy, there is a prolific claim set, prolix, I think is the word I'm looking for, claim set of 15 claims, but there's basically only 5 sets of features in the claims. 15のクレームがありましたが、長いと言って、その後にちょっと言葉を置き換えられましたけれども、そういう長いクレームセットだったんですけれども、特徴は、5つだけとなっています。So feature A is in claim 1, feature B is in claim 2, feature C is in claims 3 through 4, feature D is in claims 5 through 8, and feature E is in these pseudo-independent claims 9 through 15. 特徴 A がクレーム1に含まれ、特徴 B がクレーム2、そして C が3から4、そして D が5から8。で、特徴 E は、仮のというか、数度という言葉でしたが、独立クレーム、の9から15、というところに含まれています。And so features C, D, and E are presented in American style, but effectively have multiple dependencies like you'd expect in a European or Chinese application. としたがって特徴 CDE は、欧州や中国で見られるようないわゆる他項従属、クレームとなっています。And so this claim structure seems like a compromise between US and European practice. したがって今回のクレーム構造というのは米国と欧州の、特許プラクティスの妥協、真ん中中間というか妥協点というふうに考えられます。All right, so how would we make it US specific? これを米国に特化する形に変えるためにはどうしたらいいでしょうか。So typically, features C and D should depend only on the broadest claim with which they present an inventiveness story. まず、特徴 C と D は発明ストーリーを示す広いクレームに従属すべきだということが一般的に言えます。So I looked into it, and that's probably claim 1 here. So if it were my claim set, I would delete claims 4 and 6 through 8. と、読んだところ、その広いクレームというのはクレーム1がいいんじゃないかと思いますので、自分の
案件であれば、クレーム4と6と8をキャンセルします。Claim, I can't speak to European practice. I don't understand it. I barely understand American practice. But Claim 9 for US practice should be written in true independent form as a combination that lists the features of some sub-combination Claim 1. 欧州のやり方については、わからないんですけれども、あまりよくわからないんですけれども、クレーム9は、米国としてクレーム9はサブコンビネーションクレーム1を含むコンビネーションとして完全な独立形式にするのが良いと思います。Remember that in the US, applicants get 3 independent claims for free with your filing fee. と、米国では出願人は 3つの独立クレームまでが、一括の、料金に含まれ無料となっています。So I would, this is very clearly an apparatus claim, or apparatus invention. And so for the third independent claim, I would propose a means plus function claim. これは明らかに装置のクレーム、装置の発明ですので、3つ目の独立クレームとしては、means plus function クレームを提案します。We'll also have lots of room for some dependent claims because, again, you get 20 total claims with your filing fee. で、出願の料金で20の、トータルのクレームを作ることができますので、従属クレームを他にたくさん加えることができます。So, for example, Claim 3 recites 2 features, and maybe that could be broken up into 2 claims. 例えば、クレーム3は2つの特徴からなっていますので、これを2つのクレームに分けるということができます。And we could also add additional details of the space debris removing device in feature E. また、特徴 E のスペースデブリ除去装置に関する詳細をクレームに加えることもできます。Claim 9 only additionally recites a body unit. クレーム9は、追加の、記載としては本体部のみとなります。So maybe we can better define the removing device by reciting aspects of the solar panels, for example. したがって、そのクレームに関しては、もう少し、このスペースデブリ除去装置の詳細を加えて、例えば太陽光パネルを加えることもできるでしょう。And that's it. Thank you very much for joining us. We will, I think we're going to be alternating between artificial intelligence and space-related technologies, but we'll see how this video does. Thanks. ありがとうございました。この先ですが、人工知能に関する技術と、そして宇宙関係の技術と、これを交代交代で行っていこうかと思います。そして、ちょっと様子を見たいと思っています。ありがとうございました。